¿Qué onda, banda? ¿Cómo andan? Bienvenido a otro nuevo video, carnales. Y pues en este video lo que vamos a hacer, bueno, les platico para que estén en contexto. Como les platiqué en un video anterior, ya la Navi verde ya tengo vendida, ya tengo tratada y todo. Pues esta moto ya no se movió desde que compré la roja, obviamente. Pero la traigo muy mugrosa, está muy empolvada de que estuvo ahí unos días, se empolvó. Y pues yo para entregar una moto de las que vendo, o sea, cuando las vendo, me gusta entregarlas bien, no me gusta entregarlas todas mugurosas ni nada. Ahorita lo que vamos a hacer, de hecho por allá la tengo, miren, ¿de qué lado? Ahí está la vista roja. Y pues la poderosísima R1, la bebesota. Y pues miren, déjenles muestro para que chequen cómo la traigo de pinche empolvada de que pues ya no la moví muchos días. Y pues ahí está toda mugrosa. Ahorita lo que vamos a hacer, carnales, ahorita nomás le vamos a dar un lavadón rapidísimo, ya para dejarla limpia, porque ya me habló mi camarada, y pues entregársela bien, ¿no? Sí, presentable, sí, pues de hecho prácticamente estamos también está nuevecita, y ya pues entregársela chida, para que se la lleve así bien limpiecita, ¿va? Pues vamos a darle un pinche baño y pues a ver qué pasa. Ready. Pues watchen, carnales, ya quedó, ahora sí ya bien limpiecita la Navi, como pueden ver, muy bonita que está, pues prácticamente está nueva, y ahora sí que nada que ver a como se veía, pero ahora sí ya está presentable, ahora sí para que llegue el cabrón y diga, no, Simón, o sea, ya está tratada, pues ya nomás que llegue por ella, pero ya nomás para que la vea bien presentable. Pues vamos a poner a esperar a este cabrón, carnales. Ahorita que llegue, ahí nos aventamos un cotorreo con él. Porque nada, es una mamada este güey. La neta, cada que cotorreo con él, la neta, son puras babosadas que dice y yo también. Y la neta, es un pinche cotorreo bien perrón. Pues ahorita lo esperamos hasta que llegue y pues a ver qué onda, a ver qué pasa. De hecho, mi compa me acaba de avisar, carnales, ya me mandó mensaje, me dice, ¿qué onda, güey? Ahí llegué. Ya le dije, vente para acá enfrente. Acá estoy. Ahorita a ver si se ve el güey. Por ahí como que lo escuché que pitó. No, como que el güey le mandó un mensaje que está enfrente, pero no. De hecho, guáchenlo. Está enfrente, pendejo. Llégale, perro. Muy bien el cabrón. A la pura mamada este güey. Pues ahí está, pues chécala, güey, la que te guste te la llevas, perro. ¿Eh? Hacemos perro la de la llantita, güey. ¿La de la llantita chiquita? ¿Esa? Sí, no. Arre. No, pues si quieres, nomás está muy grosa, güey. También no la he lavado, güey. Está bien abandonada. Pero si te quieres llevar esa, pues ahí está, güey. Está la perrona. Pues ahí está, güey. Chécala. Bañadita. Chécala, porque la otra la tenía muy mugrosa y ya no la moví. Y bien polvada, güey. Ahorita te le di un pinche bañito para que se viera un poquito diferente, güey. Porque sí estaba medio... Para que me vaya satisfecho. ¿Sí o no? Chécala de lo que quieras. Está nueva la pinche moto, güey. Nada le duele. No, pues no, güey. De pies a cabeza, mijo. ¿Sí o no? Que ahora tú no digas, oye, güey, es que me la llevé y... Que trae que trae esto y lo otro. No, chécala lo que quieras. Para que te veas, güey. Que te veas. ¿Sí o no? Sí, güey. Sí, güey. Y luego, ¿sabes qué, güey? Fui a... No hay cajas ahorita, güey. Esto no... A ver, sí vi que la subiste que no se pone. Sí, no, güey. Es que no hay. Y bueno, en la agencia donde la compré, esta la compré en Tonalá, güey. Y sí había, pero, güey, bien caras. Más caras que lo que costaban. Y yo le dije, no mames, le digo, costaban tanto. Me la daban 750 la caja, güey. Y las otras andaban normalmente en 550, güey. Y luego, güey, están casi al doble. Y me dice, no, güey, es que ya, que subían, que es la verga. Y empecé a preguntar a las otras agencias si no tienen, güey. Y es el pedo que no hay, pues no la compré, güey. Ni siquiera patas hay tampoco, güey. No, pues está bien escaso, güey. De hecho, esa era la última roja, güey. Había puras negras. Y ya pues dije, pues dame la roja, porque pues ya decía, tuve negra. No, güey, es que no hay, güey. No hay nada ahorita de esas motos, güey. Ni siquiera a esta, güey, le compré nada, güey. Porque digo que no había. Y ya pues está esta, pero pues esta. Fíjate que a mí la blanca es la que más me gusta, güey. De todas es la que más me gusta, güey. La blanca, y ¿sabes cuál también se me hace bonita? La amarilla, güey. Como la que le vendieron al Cristian, güey. Mi carnal. Deportiva, ¿no? Ajá, Sí, la amarilla. También la tenías aquí, ¿no? Simón.
Pero esa es la que más me gusta, la blanca está más, se me hace como que más bonita, güey. Y esta sí alcanzó patita y todo, güey. Pero es que no mames, todas las putas piezas de esta moto están bien escasas, güey. Como también las motos no hay, por eso pues no, todas sí la pieza no... Pues apenas, güey, como la están empezando a comercializar, güey. Por eso, güey. Y aquí está la chiquiadona. perrona. Esa es la chida, güey, nomás que... ruidosa. Sí, suena bien machina esta No, madre, güey, güey. cuando pasó por... Venía de... Como de 5 cuadras y dije, Ahí viene este güey, Y lo ¿verdad? pasa ahí. En putiza, güey, sí. Es que el escape. Es que viene directo, güey, ya no trae este catalizador, ¿se lo quitaron, güey? Ajá, ya, Como la otra, ya te viene directo. la gris, ¿verdad? La gris, no, la gris todavía trae catalizador, güey. ¿Todavía traía? Esa sí, güey, nomás le quité abrí los escapes, güey. Ah. Y esta no, esta suena más porque trae directo como trae full system, pues, y aquella no, aquella sí traía todo nomás los escapes abiertos, güey. ¿Cómo la ves esta, güey? Para dominar esta madre, ¿no? Es que, mi Beto, El pedo es de que, pues, tienes que acostumbrarte a la moto porque están muy pesadas, güey. está muy pesado. Y esta trae mucho torque, güey. O sea, en cuanto la aceleras, luego se siente... Esa también tiene varios Sí, güey. Diferentes manejos, güey. Sí, trae como 5, güey. La otra que tenía la gris, la anterior a esta, traía 3, güey. Esa trae como 5. Pero la ventaja de esta que los manejos, tú los regulas, güey. Aquella, la gris, ya venían predeterminados, cada manejo, güey. Y esta no. Esta ahí adelante ya tú cada manejo, o sea, es como un estéreo, güey, que le dejas las ecualizaciones como tú quieras aquí igual, güey. Le dejas todo, güey. Me hubiera traído la llave, güey, para prenderla, güey, para... Para que la escuches, güey. Simón. Dale, güey. Dale tú si quieres. Pero poner neutral, ¿eh? Ah, ¿de veras? ¿Está neutral, güey? ¿Está la llave? Sí, güey. Yo pensé que estaba- Sí, ponle neutral, güey. Nada más que le pongo la piedra porque la grava se hunde, güey, se cae. Se cae. Que le dé una prendita a este cabrón. Vamos a ver cómo me vibra. A ver, perro, ¿cómo te vio el rabo? ¿Ah? Déjalo apretado. La deja que agarre un poquito de temperatura y se la aceleras, güey. Ah, nada, güey. Acelérale un poquito, güey. Más. Madre. Hasta la pinche alarma sonó de este pinche carro. Diario suena. Ya apágala, güey. Como en el sonido, güey, pon el Bueno, mames, pon el pelo aquí, güey, porque te despegue. Suena bien machina, güey. Me reventó, güey. Güey, es que te pusiste atrás del escape, güey, luego. Hasta parece que salió una fuego, sale fuego, güey. Sí, güey, sale flama. En la noche se ve bien machín la flama, güey. Sí, en la noche sí se ve, güey. Viendo puta luz, dije, ¿qué? No, se escucha bien. Pasó de verga. No mames. Estaba acordando, güey. Estaba del meme que te mandé, güey. No, güey. Estaba bien pasado de verga. Una niña. ¿Les platicas tú o les platico yo, güey? Bueno, ahí mi versión. Nos hicieron un curso, ¿verdad? De superación. De esos cursos que te dan pláticas y que para que salgas del capullo. para que seas mejor persona Y todo ese pedo, güey. y que seas mejor vendedor en tu trabajo. O sea, que seas mejor persona en toda la vida, Sí. güey. Y pues pues ya traíamos el cotorreo al 220, güey. De por sí. Porque estábamos también con otra compañera y también. Puras mamadas, ¿verdad? ¿En qué me quedé? Dice el vato. Y luego pues decía, no, hay que ser alegres, que la chingada. Y luego dice el vato, ¿en qué me quedé? Yo le digo, no, con los mil máscaras. Es que estaba diciendo de que tenemos varias caras, güey, Caras y la las verga, personas, güey. máscaras. Y Y luego este pendejo, dice güey. mi compañera, Es un luchador. Ey, estoy Todos hablando bien, y todos viene bien serios, güey. bien encabronado. Estoy hablando en serio. Ah, no mames. Y los tuvieron que cambiar de lugar ese día, ¿verdad? ¿Te acuerdas? Sí, güey. no Y luego otro día, güey, nos pusieron a hacer cuenta, éramos como, ¿cuántos éramos? Como 20 cabrones, Como ¿verdad? 20. Éramos como güey. 20 en todos los que Pura, trabajamos güey. ahí, güey. Hasta con patrones y todo, güey. Y nos pusieron así en fila, güey, 2 filas. Unos volteando para allá y otros para acá. O Y sea, de encontrando frente, no, de que- frente. Ey, Y yo dije, Dije, güey, hay que ponernos del mismo no, lado. sí, güey. Porque nos vamos a poner enfrente y vamos a valer verga. Porque me dijeron,
El que se ría. El que sería lo vamos a sacar, el que nos iban a correr de ahí, güey. Y yo dije, yo entre mí pensé, "Ay, ojalá no me pongan. Primero, güey, enfrente". estábamos los dos así, güey. Ya valió, Y ya fuimos cambiando. Y nos estaban cambiando de Pero no persona. mames, güey, hasta así nos ponían, ¿quién nos pusieron, güey? Nos daba risa, güey. Me tocó con su tío y así yo. Y sí se quería reír. No, güey. Su tío, no, me acordaba del bigotillo. No, güey, pero yo serio acá. Y pues su tío así, serio. En serio, güey. Y pues ya cambio. Y así, güey, vamos cambiando. Y en una, espérense. Y que Me quitan el que tenía enfrente y que me mandan a este güey, no Güey, mames. y no mames, como nos estaban diciendo cosas tristes y que pues nos hacían recordar cosas Sí, de del nuestra infancia, güey. pasado. Sí. Toda la raza llorando, güey. Todas las Sí. morras y todos llorando, güey. Y yo y este güey, estamos así de frente, güey. Y nomás así, pinches caras, güey. Y que Pero eso de esos que te aguantas que hasta parece que vas a sacar un garganta. suelta la risa este Güey, perro, yo y también. que lo abrazo, güey. Y me abraza, güey. Pero estábamos risa y risa. Estábamos abrazados, güey, pero Cagados de cagados de risa, mira, güey. Este Yo ya vato, estaba güey. llorando, güey, de risa, güey. Y se acerca una morra con un rollo y se nos queda viendo como Güey, diciendo, estos güeyes. Pero ya cuando nos separamos, güey, ya suéltense yo. Y luego, Que no, llega que me trae un puño de servilletas. pensando que estaba llorando, güey. Y este güey cagando de la risa. Güey, tuvimos que aplicarlo así porque no mames. No, Ya güey, sabíamos nosotros estaba que bien pasado. iba a valer verga. Ay, no. En mi puta vida, güey, me había reído tanto como ese día, güey. Digo, No, ese día nunca se nos va a olvidar, güey, no mames. estoy pasado de verga, la neta. Pero me acuerdo también de la Abby, güey. Fue bueno De la Abby, güey. ¿Cuál, Que güey? cuando dicen, grítenles que la verga. ¡Hijo de tu puta madre! ¡Hijo de tu madre! ¡Que la verga! No, güey, la neta. No, sí, ya ella, güey. Pura mamá. No, la neta estuvo bien perro esa vez. Le digo que en mi vida me he reído tanto, carnal. Está bien feliz. Ahora sí, carnales, se la van a llevar la navisita. Niño grande. Oye, niño de un juguete nuevo, ¿verdad, huevo? Ya está, pai. Cámara, pai. ¿Sabes, güey? La otra navisita, de hecho esa negra también era mía. Se la vendía también a ese camarada yo. Ahí van. Pinches motitos. Ese, güey. Pues listo, carnales, ya quedó concretada la venta de la navisita verde. Pues próximamente en otros videos así ya no la van a ver. La que van a ver pues va a ser, yo pienso que la roja. Cuando vaya ya con Manuel y con todos ellos, ya van a estar viendo la rojita. Pues yo pienso que con esto vamos a concluir, canales. Me estoy acordando de esa acción. Espero les haya gustado el video, que se hayan pasado gusto y nosotros nos la botaneamos un rato. Ya saben, los que son nuevos, por favor de suscribirse al canal. Si me dan like al video también me ayudan bastante. Y pues con esto concluimos. Se me cuidan y buena vibra para todos. Saludos.